akukhona ingubo kuhlala kuthethwa ngengubo ngenxa yokokuba kaloku apho sihamba khona ndani asinxibe izisuti sonke kuba ixesha kufuneka kuxhonywe le ngubo umama uNjabele behamba exelela abantu ngayo. Yiloo nto bengingafuna uba mna xa ndithetha nani ndijonge udumiso ku-46 inoba isahluko sesesine ndithi yekani ngoba uyayibona indlela yenu. Kodwa ngoku kufuneka ndiyixelele into yokokuba nokuba bekunzima kangakanani na endleleni kaMamothini, ingubo kaMamothini ayonakalanga futhi nenyawo lakhe aludumbanga ngenxa yokude bendlela, ngoba kaloku iminyaka 40 behamba kule rhamethi yaseFalls Bay, ebehamba eqenga eCommerce Bay eyasiba ngomso ufudumala belanga. Sizawuhlala apha nathi sinqine ngeyakho ibhayi. Andazi noba mama inoba uVice le ngubo sithetha ngayo yilaa ngubo inoba kwakhe kajonge imini uma uYeremia efakwe emunye wathi uba bebethetha wathi ngenxa yokubejonga into yokokuba ephoswe emadini ngenxa yomsebenzi wakhe wahamba waya kumkumkani wamxelela into yokokuba bamphose emadini wathi qokelela namadlavu engubo andiwafakele emadini uthatha abaqhina ke bawenza amatyathanga bawugibisele ezantsi ukwenzela into yokuba zathi xa ifika apho uYeremia kuye namaqathanga. Andazi uba yile ngubo lala sithetha ngayo apha kuthiwa xa uthetha ukumkani naye wathi wafaka apha emakhwapheni apho ukwenzela into yoba sisiqasa ukutsala ngatyabuka. Andazi uba yile ngubo sithetha ngayo into kaMamothini apha eFalls Bay namhlanje. Kodwa boomama ndizonixelela into yokokuba iyadzeka into yokokuba athi umama ngenxa yokude bendlela angakwazi yengabikho ikhonyo masibulele kwifemeli kaMamothini ethe yena ngenxa yokubetha umama ebasithi ecela imali zetikiti ecela imali zokwenza imisebenzi yenkonzo bamnyameza sokunela ubomi. Xa benzenza i-research ngoMamothini kwathiwa ngumamaya kodwa uzalwa nguLisa kodwa uzalwa ngumama nguBamfele. Ndathi kuba mna ndiyazithanda izihlobo andiyafumana ndindizalanisa lo Mamothini. Ndathi xa ndizama ukuhlala naye le nto ndafuna ukuqonda into yoba mama uxayela ungakanani uMamothini, ngoba kaloku xa kuphuma uNjabela no abakho abantwana abanawukhala kakhulu noku iminyaka endityile nokweliqela wathi iminyaka kaMamothini ingama-73. Ndathi xa ndijonga incwadi yeGenesis ndafika kuMoses ndafika umdali esithi apha iminyaka yokuphila komntu ngamanyaka yiminyaka engamashumi 7 ukuya phaa kuma-8 libhaso. Ndafuna into yoba nokuMamothini unyathele kule minyaka i-7 inyaka into endifuna ukumxelela yona noba umama kwangana-100 years akululanga umzali, ngoba umzali uthi xa efika exelela into omane usithi wawusenza into yokuqala umane ujika umjonga ngumzali. Into endincedayo ngexesha endandisemane ndisebenza kungelulanga. Ndathi xa ndiphuma endlini ndisithi intolo ndiyoxhoma ibhatyi athi hamba ndiyakubona ndincedwa ngaloo mazwi into ebangela into yokokuba ndibe ngathi nanamhlanje ndisakwazi uncambaza, ngoba amazwi omzali kuthiwa kwabonise kungathi ke esawulala uMamothini kuthiwa kwafintanga enkulu amaqanda ayabonisa. Yenzeki loo nto endlini kaMamothini. Andazi nokokuba ezi ngubo nje ukuba sizifaka apha emakhwapheni nje, ngoba ezi ngubo siziphetheyo zimdaka, ezi ngubo siziphetheyo zidlakadlaka, ezi ngubo sizinxibileyo siyabaphakamela abantu ngazo. Silibala into yoba la maqhosha amahlaka asengala maqhosha ayisengala manxeba kaYesu, ngala manxeba sihlaba ngawo mama sihlule ecaweni aphuma umama enkonzweni esiva kabuhlungu ngenxa kamama uNjamela. Kodwa ke kuyalonga loo nto besihamba entlango sihamba 40 eminyaka kuxelwanga into yokokuba sizawufika ke ngoku kule ndawo siya kuyo. Sibone nto ndibona ixesha anyuke ngalintaba uMoses enethemba lokokuba uzayibona umhlaba ebethenjiswe ngayo yagutyungelwa lilifa intaba akayofika apha kwayena kumhlaba wezithembiso. Kodwa sinethemba elikhulu loba umama waseFalls Bay uthe xa ichaza le ngubo umama apha ndiyazixelela into yokokuba andikabi nguye umama, ngoba mna ndiyashota, ngoba nalo uthando, ngoba mna ndithobekanga, ngoba umama uhlala ndithuma ndimxelela into yoba ndiyaphangela ndilibala into yokokuba ngalo msebenzi ndiphangela kuwo bendimeshithi apha enkonzweni. Ndathi ndicela umsebenzi
ndimnike uThixo. Ngoku xa ndizawujikilela uma usihlalo ndithi ndiyaphangela. Ndicela ke ngoku uThixo asincede, asinike imbadada ezingagugiyo, asinike imbadada zokunyamezela enkonzweni. Akekho umntu onothi uyayazi inkonzo maMufasa, ngoba inkonzo kuyayifundwa from kwi-catechism. Sisafunda inkonzo nanamhlanje. Andani noma niyaliqaphela nomama eli khadi liyatshintsha-tshintsha ukubhalwa ngenxa into yokokuba kaloku abantu ababhala la makhadi bamane betshintsha kuba inkonzo iyafundwa. Sibulela into yokokuba Thixo mane sincede. Inye into ebangela into yoba simane sithi singoomama xa sinxibele overall yokuxovula simane sicela abantwana bethu imisebenzi, kumane sicela abantwana bethu uba bayeke izidrugs. Uthi unyathele kumabothini kwiindawo ezinjalo bekubakho amaxesha abantwana bakhe bangabi namsebenzi. Bathi sebenawo umsebenzi bangasiniki imali yokutya, bangasiniki imali yokutya, bangayazi into yokokuba besibabambe ngamazinyo kweli Kapa. Kodwa kuyo yonke loo nto sinoThixo thina othembekileyo. Uthembekile mos uThixo, athembeke uThixo, athembeke uThixo. Sothwele idyokwe yobukhobo ukuthi ngoku sithi stop siyangena entanyeni. Kufuneka into yokokuba uthethe nandawo ikufutshane kum, ngumgama ongakusuka edolweni ndibheke emhlabeni ndithethe noThixo ndimcenge. Inye into ebangela into yokokuba simane sisithi kwezibhali kulungile noba kulunganga, ngoba koomama abazathi beza kushiya amakhaya kukhala amabhunga, kwabazukulwane bezathi kusawubhukho makhulu basiwe kwezaa ndawo zenkedama, kwabantwana abanjalo abathi bokuze batye bona kuphela umkhulu inkamnkam. Nam ndingomnye woomama ebesibesithi ubhontsi kamama, kodwa yathi sawulala intombi kwaZulu nam zazibona into kokuba kuphelile ngam. Kodwa wathi uThixo ndikufuna unjalo mama uJamela, ngoba sakubekile into anyoba uzama uyoxhoba ibhathi kamama. Thina I never knew wanedlakadlaka elifana nam, ingama lithethe ngezwa lasenje. Bilinalekazi lo mama onembeko, umama omaziyo umntu, umama othi xa ethetha nawe athethele phantsi. Bomama abakhulu noba sometimes anithethi, ngoba nothi nonke niyathetha, kodwa siyafunda. Sinento ethi ke nandisishiyela umyalezo othi ningayimoshi abantu abadala. Bomama abatsha ningayimoshi into yabantu abadala. Nali ilizwi lenkosi, akho nto mzawulenza yona mna, kuthiwe nje mandilibeke. Ndizawugqiba ndinikele kuMaMufasa ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.